ГъатӀи ссар МахӀачкъала. Студиялул микрофондал ючӀа бурана Тамара Закарьяева. Режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Буслай бур цӀусса хабар ду. Цал кутӀану миву бу муния. Дагъуста Республикалул БакӀчи хьуна укьунни 10-ссала крал ва Къайтагъулла райондалул бакӀчи туращал. Дагъуста Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповалул барчча бунни цинавпагу республикалул харжлугърал органнал зузалт ва ветерантал цала пишалул байрандалущал, финансистунрал кьинилущал. Дагъуста Республикалул хӀукуматалул председательнал цалчин ма заместитель, яъни хъиривчу Анатолий Карибовлул кайрушиннарал тӀайлай дурхкунни Дагъустаннал хасса майишатрал дарар духхьичӀуннай даврин хасдурсса совещание. Утти вайннуя ва цайминнуя гьарта-гьарзан бусанну. Дагъуста Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатипов хьуна укьунни 10-ссала крал ва Къайтагъулла райондалул бакӀчи туращал. Халбихьлай бия вай райондалул багьу-бизу ва майишат хьхьичӀуннай баврин хасбусса масалартту. 10-ссала крал райондалул бакӀчи ХӀажи Айдиевлул бусунни, шинал дайдихьулай налогру, яъни дишаларду датӀаву махъун дагьлай диркӀшиву. Амма арул вазурул гьасиллуххал диргьу кун хьхьичӀунмай хъитӀу ккушиву тасдикь бунни, 47 процентрал биттур бувшиву му масала. Бусунни мукунма райондалийщал лухъанайдушиву нивватӀисса инвестициялул проект ва зун гьадурхъанайдушиву «Альмар КаспиантӀисса» мухал хахру байсса Турциянал завод. Мукунма ххи бунни микку 600 инсаннал зузи кӀванттурдущаллу хьунтӀий бушивун. Шинай му проектрай дукӀлантӀий дур райондалул бюджетравун 28 миллион къуруш аьруцул налогирттал увкунниванал. Ялагу ххи бунни цамургу 45 инсан зунсса Турциянал завод къуртал бантӀий бушиву 2010 майкушинал ва 6 гектарданийсса помидорду бугьайсса теплица ва миннуя дукядайсса цех бандакӀний бушиву «АгроАСТ»исса фирма. Ихтилатрал хъунмур бутӀа бия 10-ссала крал райондалул агьали бизан баврил масалалул гьакъира бусса. Республикалул БакӀчинал тӀалав бунни кутӀасса чӀумул мутталай агьали бизан баву дурну къуртал дусса къатраву ва миннан аьркинсаксса кӀванттул хьун, яъни подъёмныйтӀий личӀидулалисса арцу дулаву. Мукунма буйкьу дунни райондалул аьршив ишладаврил ва цаппара журардал налогру датӀаврил тагьарданий. ТӀалав бунни кутӀасса чӀумул мутталай ми масаларттущаллу баву. Къайтагъулла райондалул бакӀчинал бусунни налогру датӀаврил масала тӀалав буллалиссаннуяр ххуйну биттурхъанай бушиву ва инвестортал кӀункӀу буллай бушиву райондалин. Зий буссаруй республикалул кайливчитурал кьамур дурсса хьхьичӀунсса проектирдайн бувну. Район цалла цурда щаллухъанайдуссар аьркинмунил, къалмул, акъулсаннул, ахънилсаннул. Дугьайсса хъуру цинярдагу дургьуну дуссар ва султтилссагу дугьан гьадурхъанай буссару, увкунни Алим Тимирбулатовлул. Райондалул багьу-бизулул идарарттал даража тасдикь дуллалисса суратру ккакквандунни райондалул бакӀчинан. Мунищал ва аьргьал Алим Тимирбулатовлул бусунни райондалий чачани чани лишлай бушиву. Микку республикалул бакӀчинал, буьгяр бийхьунни хӀукуматрал вице-премьер Шамил Исаевлуй му масалащаллу баву. Район захӀматса душиву кӀулли. ЧӀявсса миллатру яла пархъана хъиссар микку. Амма му райондалий кайливчи шув дуллай эйвихьуну мукьахъ Алим Тимирбулатов микку чӀявсса масалартту цалий бавцӀушиву тун кӀулли, увкунни Рамазан Абдулатиповлул. Дагъуста Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул барчча бунни цинавпагу республикалул харжлугърал органнал зузалт ва ветерантал цала пишалул байрандалущал, финансистнал кьинилущал. Финансирттал, яъни харжлугърал система хъана хъиссар хӀукуматрал дикӀу, региондалул дикӀу политика ва майишат хьхьичӀунмай баврил агьаммур гьануну. Республикалул харжлугърал сфералул зузалтрал даврия хъархъана хъиссар жаматрал багьу-бизулул ва майишатрал тагьар ва бюджет ита бакьаврил, чулуха суссукьу хьусса чӀумал аьрцу аьркинсса куццуй ишладаврину хъунмасса кумак хъана хъиссар Дагъустанлу турал даврил даража гьаздан ва майишат цӀакьбан. ЧӀятӀий ура цинавпагу харжлугърал органнал зузалтран цӀуллушиву, буллугъшиву ва Аьрасатнал ва Дагъустаннал цӀаний дакӀ марцӀун даву дуллансса каши ва кьудраттӀий бур республикалул бакӀчинал барчча баврий. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчин ма заместитель Анатолий Карибовлул кайлившиннаралул тӀалав дунни Дагъустаннал хасса майишатрал дарар духхьичӀуннай даврил хасдурсса совещание. Микку хӀазбунни матластӀисса туристал кьамул байсса комплексрал масала бун. ДакӀнимута республикалул хасса мягӀишатрал дарарду гуккалли хъанахъисса Къарабудахкентуллал, Къаякантуллал, Дарбантуллал ва МагьарамКантуллал районнайсса заводру. Анатолий Карибовлул чӀурчӀудунни федерал бюджетравасса харжлух рах. Кадастровый учётрай дирхьушиву, рах 1550 гектар аьрщарал. «Курорты Северного Кавказа» тӀисса компаниялул подрядчикнал Каспий ххирил зумакъи рагърайсса аьрщарал документру бунни. Дагъусттаннал халкьуннал касму санаатирттал ва туризмалул министр МухӀаммад Исаевлул бувсунни, проектрал лагмаялтӀусса инфраструктуралул объектрущаллу даврия. Мивун бухлахъиссар матласра чӀаннанисса хуллурду бакьин бувну 40 бавугу. Хуллул хозяйствалул каялучи Загьид Хучбаровлул чӀурчӀудунни, курортра чӀан бувну бушиву кӀива хуллу. Цалчинмур аэропорт Къарабудахкент, Губден, Леваши, Хунзахъи матластӀисса, кӀилчинмургу аэропорт Мяхачкъала, Буйнакск, Унцукуль, Хунзах матластӀисса. Туристураща бюхъайссар чимур хуллу язи бюгьан. Совещаниелий ялагу хӀазбунни матласрал лагмаялттӀусса шяраваллавун газ буцаврил ва мукунма цаймигу масалартту. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бекӀчи АбдусСамад ХӀамидов хьунав увкьунни Аьрасатнал Федерациялул гӀилмулул ва кӀулшиву дулаврил министр Ольга Васильеващал. Хьуна бакьаври хӀазбунни республикалил цӀуцӀусса школарду ва гӀурчӀал багърус баврил ва школардай шанма смена букьан баврил масалартту. АбдусСамад ХӀамидовлул чӀурчӀудунни, цӀанасса чӀумал школардай шанма смена букьан баву мурадрай Каспийскалий буллай байбуйхьушиврия. 1280 дуклакки гӀурчӀансса школа ва му бувну къуртал бантӀи бушиву шинал ахиртта нинин. Му бакъассагу цӀуцӀусса школарду буллантӀи бур МахӀачкъалалив, Хасавюртулив ва Къумтаркъалалла райондалив. Федерал министерствалул каялучинал чӀурчӀудунни, цала чулуха бюхъайсса кумак бантӀишиври Аьрасатнал Федерациялий цӀусса дуклакки гӀурчӀансса кӀванттурду сакин баврил программащаллу даври вужула регионгу гьуртту хьуншиврул. Ми школардугу бантӀи бур му программалин бувну. Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаева даврил аьрххирий Буйнакскалий бунува хьунав увкьунни культуралул зузалтращал. Микку ихтилат бия цӀанасса чӀумал шалагу хӀукуматрай нанисса бучӀавурттал кампаниялул даври. Хьуна бакьаври гьуртту хьунни мягӀишатрал гӀилмурдал доктор, профессор ХӀамид Бучаевгу. Делегатурал бавтӀуциринаххьун саламгу буллуну, Буйнакскаллал агьалийнахь тавакъкъугӀ бунни бучӀавурттӀай гьурттушинна даву. Даврил аьрххилий бунува министр бивунни, цаппарасса культуралул идарарттайнгу, хасну Совет Союзрал виричу Юсуп Акаевлул цӀанисса музейравун ва гӀурчӀал музыкалул школалин. Зарема Буттаевал хъинчулий ккаркунни Буйнакскаллал ТОКСрал цуккушиннарал даву ва чӀурчӀудунни, миккусса музыкальный школа хъанахъишиври хъинхъинсса кадрарду ялунличин буллалисса школану. ХӀакьину Рио-де-Жанейролий дайдирхьуссар мушакъатминнал олимпиада. Миккун Аьрастнал спортсментал ита къабавкьуссар дунъяллул олимпиадартталсса байсса комитетрал цалвагу жула мушакъатсса спортсментал допинг ишла буллай бирюну бакъанува. Мунищал ва аьргьал жулламур командалул майршивукка ккандан шартӀдуллун «Крокус Сити» исса чӀялгӀялуву хъуннасса шадлугъращал тӀийттӀунни ми тӀуркӀурду ва личӀи-личӀисса шагьрурдал площадкардай тӀайлуду ккантӀи дур миннал бясччаллу. Мунищал ва аьргьал Аьрасатнащал дувсса вилаятирттал ккаккан бунни цала декӀ тӀайлашивугу. Азербайжаннал баян бунни Рио-де-Жанейроливсса Аьрасатнал спортсментуранссса лицензиярду, яъни кӀванттурду цалва инкар буллалишиву. Ва Белоруссиянал командалул цала мунищал Аьрасатнал мурттугъгу хӀазбунни олимпиада тӀитӀлатӀисса шадлугърай. МахӀачкъалалив поэзиялул театрдануву зувилчинсса кӀалакь рукьру тӀисса литературалул фестивальдануву ккаккандунни «Ттул Дагъусттан. Шикаят» тӀисса Расул ХӀамзатовлул оьрмулиясса кино. Ва кинорал режиссёршиву дурссар Мурад Ибрагьимбековлул ва сценарий ччивсуссар Рустам Ибрагьимбековлул ва Рамазан АбдулатӀиповлул. Сюжет хӀадур дурссар «Ттул Дагъусттан» тӀисса Расул ХӀамзатовлул луттӀирен бувну. ДакӀнин бутан сят 2 дачӀиннийсса кино ласлай бусия цӀадав. Мукунма буслай бия артистал бучӀаврил кьайда цукунсса диркӀссари. Театрдануву букӀсса тамашачитурал хьхьичӀун бувккунни Расул ХӀамзатовлул роллу дургьусса жагьилсса артист, жула лакку гӀурчӀ ХӀажи Ибрагьимов ва бувсунни кино ласласисса чӀумал хьусса иширттая. Яру мазрай Расул ХӀамзатовлул шиърирду буккин Аьрасатнал халкьуннал артист Василий Лановой разай шаврия ва мигу ва цаймигу тамашачинан хӀассай ширттӀая. Мува кӀалакьру фестивальданул хасдурсса автопроект беграву. Хьуртту хъанахъими бивунни Дагъусттаннал халкьуннал шаир Расул ХӀамзатовлул буттал миналин Хунзахъия райондалин цӀадав. ХьхьичӀ важу бувсса куццуй ва автопроект беграву хьуртту хьунни Усттунил Кавказрал федерал округрайсса зувира республикарул ва Абхазиянал ва Азербайжаннал вакилтал. Ми командарту хьуртту хьунтӀиссар Расул ХӀамзатовлул ниттил увну 90 шанна шин шаврин хасдурсса шадлу гъиттайгу. Хунзахърая автопробег ларгунни Гъуниннал райондалисса Гъуниннал шяравун. Миккур тӀиртӀусса Дагъусттаннай цалшинсса кӀалакьур гъирттал гьайкал. Жу бусарду цӀусса хаварду.